Shalom. Horasma dihamu amanami inanami naing buka utama pertanyaan di Bornginon alani ujahami ma songon susunan acara dihita na parjolo marende sian buku ende nomor 15 ayat sada dohot 2 napa 2 hon potum napa toluhon manjaha epistel sian 2 Samuel sia ayat sada sahatro di ayat walu napa opaton marende sian buku ende nomor 716 ayat sada napa 5 hon jamita sian Lukas 14 ayat 12 sahatro di ayat 14 napa onopon marende sian buku ende nomor 474 ayat sada dohot 2 huhut papungu pelean napa pituhon tangiang pelean dohot pasu-pasu. Songodima susunan acara dihita adoran sota buka tapasada maroha nang pikirata jumolo mahita martangiang di bagasan roha tabe martangiang mahita. Amin. Marende mahita sian buku ende nomor 15 ayat sada dohot 2. Seribu haliganda saringarni soaraki naing nasagogo bahenoku mamuji debatatai Pabo alas ni rohaki inorhoni pambanai tung surasahat soaraku ujungi morti bion naing nasa jolma haraoku mamuji deba tatokong tamadona sa hosaki ubain pasangap Tuhani. Marhite-hite goar ni debata ama, dohot goar ni anak na Tuhan Yesus Kristus, dohot goar ni ton di perbadia, na tumopa langit dohot tanoon. Amen. Parangehon hamuma na tama di Tuhani, marguru tu sandok lomo ni rohana, marparbuehon parbue marhite-hite saluhut ulau na denggan. Oloi hamu ma Jahoba marhite-hite las ni roha, robe mahamu tu jolona marhite-hite olop-olop. Haleluya, martangiang mahita. Aleto wahan debata pargogo na sohatu dosan, hodo silehon apul-apul tu akan na marsak roha, hodo silehon gogo tu akan na gale. Asima roham, tatap ma akan na marsak roha dohot akan na hona pangujunan. Sai tatap ma hoi-hoi nasida, jada palua nasida sian hagogotani, asapatar di ida nasida, hodo pangurupi, haporusan, dohot pangaramoti, di hagogotan marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tajahama nagabe turpuk epistel di partanyangata di Bornginon, jalaon man nagabe turpuk ni jamita di mingguta, iman natar surat sian sada Lukas 10 ayat 2 Samuel sia ayat sada sahat ro di ayat walu. Tajahama marsikat sori. Dungi ni nasi Daud manakasih
adong dope ulaning jolma tading-tadingan ni Raja Saul asa hubay nasi ni roha tu ibana ala si Jonathan. Jadi adong masada na poso isi ni bagas ni si Saul na hinan na marguar si Siba gabe tarju ibana tujulu ni si Daud. Dunginin na rajay madok ibana. Ate he hodo si Juba si Siba na posom duaw nin na ibana. Dungi didok rajai mat. Ate adong dope jolma tading-tadingan ni si Saul asa hubayan tu ibana asi ni rohan sian debata. Jadi nina si Siba mamandok rajai. Adong dope sada anak ni si Jonathan pangpang patna duatsa. Dunginin na rajay mamadok ibana. Di dia ibana. Gabe didok si Siba madok rajai. Ida mah di lode bardo ibana. Sorang tu si Mahir anak ni si Amiel. Dungi disuruh Raja Daud suruanna mangalap ibana sian bagas ni si Mahir anak ni si Amiel di Lodebar. Jadi dung sahat si Mabibosobet anak ni si Jonathan tubuh ni si Saul tujulu ni si Daud manukak maibana tutano marsoba alainin na si Daud ma ale Mebiboset gabe didok ibana ma disodwaw na posom. Dungi didok si Daud musetu ibana unang ho mabiar ay ikon bahenoku tuho asini roha ala ni si Jonathan amangmu ikon palua ho kutuho sude golat ni si Saul opumi jala ikon toktong ho sapanganan dohot au. Jadi marsoba ma ibana huhut didok tung ise mapola au na posom ubahin pola do pakononmu biang namate songonawon. Imasatna martua do akan natumangihon hatani debata jalanau pepsa. Amin. Merende mahita sian buku ende nomor 716 ayat sada. Di namamu lusadok ngoluon godo namar sagale moan sinodang tunahonumi asa margogomuse pahen maau pasu mabaur main ale Tuhanku main pasu tudangan sude. Martangi yang mahita asini rohama dihamu dohot dame nasia debata amata dohot sian anak na Tuhan Yesus Kristus Tuhatai. Amin. Hatani Tuhata nagabe jamita di partangiangata di Bornginon ima natar surat di Lukas 14 ayat 12 rodi ayat 14. Lukas 14 ayat 12 rodi ayat 14. Ujaha madihita di hata Batak doho di hata Indonesia sonom mahatani tu hata. Didok mahuhut tuna mamio ibana jupa di baheko pesta manang haruan unang ma piutusi aka ale-alem manang haha anggim manang hula-hulam manang hobar bagas mupe akan nagabe asa unang nasida muse mamioho
gabe dibalos itu ho. Alai jupa mabuat si panganoko piuma akana pugus, akana martihas, napakpang doho na mapitung. Jadi mertua mahodisi, aidang terbalos nasida itu ho, alai marbalos do itu ho sugut di haheheon ni aka partigor. Tajaha di hata Indonesia, songonom madidok. Dan Yesus berkata juga kepada orang yang mengundang dia, apabila engkau mengadakan perjamuan siang atau perjamuan malam, janganlah engkau mengundang sahabat-sahabatmu, atau saudara-saudaramu, atau kaum keluargamu, atau tetangga-tetanggamu yang kaya, karena mereka akan membalasnya dengan mengundang engkau pula, dan dengan demikian engkau mendapat balasnya. Tetapi apabila engkau mengadakan perjamuan, undanglah orang-orang miskin, orang-orang cacat, orang-orang lumpuh, dan orang-orang buta. Dan engkau akan berbahagia karena mereka tidak mempunyai apa-apa untuk membalasnya kepadamu. Sebab engkau akan mendapat balasnya pada hari kebangkitan orang-orang benar. Songonima hatani tuhatta. Di hamuaka manami dohot ina nami turpukon memaritahon menceritakan bagaimana Yesus menegur sang tuan rumah yang mengadakan pesta, atau dikatakan di sini mungkin ada seseorang yang mengundang dia ke pesta itu. Jala dipaingot ibana na perpestai jala dido ibana tu tuan rumai songon na ta bigi manang tajaha tokinon marhite turpuki. Nian molo taparrohahon jala tapamana turpukon boido maralo tu hasomalan manang kebiasaan na taputupa molo adong pesta. Biasana molo adong akka pesta ba akan nataudak tu pestai nga pasti aka ale-ale. Nga pasti aka namardonga tubu. Nga pasti aka hula-hula, hobbar jabu, hobbar bagas, dohot aka nasolhot tuhita. Jala hobbar tusido memang tapasahat aka jabbar misalna. Jabbar ale-ale, kemudian jabbar ni hula-hula, donga sahuta, dan lain sebagainya. Alai didok Yesus dison molo marpesta ho unang juwak kay. Jadi di sada sisi boydo sesongon na maralo tu kebiasata tu hasomalata. Boydo sesongon na haduk tu pakilalaata. Lah, kenapa ini? Apakah Yesus benci atau menolak kehadiran para mereka itu? Manang na dohonon ni Yesus rupani na swarga akai? Dangapalay pesan ni Yesus nuaing? Alai nanaing dohonon na marhite turpukon, marhite na mengundang aka na pugus, aka na martihas, na pakpang doho na mapitung, naing ajaran ni Yesus sita marhite turpukon, bahwa ketika kita mengadakan perjamuan, bahwa kita tidak sedang hanya sekedar makan, berpesta, dan bersukacita. Intinya jangan memberi dengan mengharapkan balasannya. Jadi molo taudang tutu aka ale-ale aka hahanggi hula-hula dohot aka namora aka nagabe tu pesta tai tutukan taharapon nasida haduan manang haraponon na hita muse mabalos na binaynay tuhita. Alanido di bagas sa turpukon na naing dohonon ni Jesus tuhita, kalau memberi, memberilah dengan tulus tanpa mengharap imbalan atau balasan. Jala ido nani halomohon ni Tuhani ulah honota
termasuk di kita patupa sada pesta. Jala marhite-hite na mangotang manang nama jauh memiwa kana pugus, tarida madisi kepedulian sosial, dohot kepekaan terhadap orang-orang yang tidak seberuntung kita. Memang maralo do itu hasomalan. Ada ngadong ra hita namar pesta, gabe taudeng akan pugus ate, akan aso malah sipata molodak sesuai tu pak nai tahilala di leon olodo muruk kita. Apalagi mana suarong diha-dihana. Alai merhiti turpukon naing ajaran ni Yesus hita asa merhiti aka ulaulas ni rohasi songoni tongdo iko patarida honota kepedulian sosial ta tuaka jolma. Kepekaan terhadap orang-orang yang tidak seberuntung kita. Jadi molosongon nakiningan mengundang akaleale todong kahula-hula doh takanagabe tutu harapononna musesya kita balos ni tutu dangbe tulus ibana marsilehon-lehon. Alanina paduahon naing dohonon na marhiti turpukon jangan memberi dengan mengharapkan balasannya. Jadi hita kan molotaleon sesuatu saya tak igil do ahama balas nyon. Bahkan molotaleo sada saya tak hirim do leonon namu setu hita dua. Jadi sehira nama macing rupani lempar teri dapat kakap. Jadi marsilehon-lehon daksoni. Jangan memberi dengan mengharapkan balasannya. Kemudian jangan juga memberi dengan maksud pencitraan. Ay gudang do patupa pesta dengan motivasi asa diidahalak na mampu ibana. Jadi ipatupa pestai patuduhon habuyon na. Roma jolmay no madok hebat do ibana ba. Yudak pang bupati, yudak camat, yudak lurah dan lain sebagainya. Jadi adong motivasi. Na paduahon asa dipuji jala asa adong balosna sianaka jolmana asing. Jadi dibae pestai hapetong dorupani mengharapon balosna. Alani Yesus naing mengajari hita na perjulu nakiningan marsilehon-lehon bohadu hita marsilehon-lehon. Jadi memberi tidak dengan mengharapkan balasannya. Lalu kemudian asa PK pakilala atta PK hita tuaka situasi dohot akan masa dina humalia kita. Alai jupa mabuat si pangano kopio ma akan pugus akan martihas napakpang dohot nama pitung. Jadi molo itu tu taudang barang dong harap ponota balos ni sedia benonna ay harumanga pibana ngasusah. Alai di dok Tuhan Yesus diturpukon mertua mahodisi. Jadi ketika kita memberi, kita tidak mengharapkan dari mereka, tapi kita betul-betul akan menerimanya dari Tuhan. Mertua mahodisi ay daktar balos nasida itu ho. Alai merbalos do itu ho sugut di haheheon ni aka partigor. Atong akamang dohot tamuinang tapatu pamai aka ulaun sisongoni asa patuduhon kepeduliata, patuduhon keprihatinata tuaka naso seberuntung dohot tita. Natodok nakiningan disi ba memang dipahobar do naik turpuk taon tu topik ni mingguta marasini roha tuaka namartihas. Jadi kepedulian terhadap disabilitas. Nian meragam dodalan nabui patupahonota, patupota bentuk kepedulian tatu nasida. Alai bohado tutu ditiki marlas ni roha hita sipata olo dudak tasadari martangiang ma partangiang. Ali Tuhan pasu-pasu mahami si panganon do sinumon na radidi hami pasu-pasu akan nasomangan nuaing nasodapota si panganon amin ninna. Hape begitu marsi panganon
marlubi-lubi si pangano. Si pata marbolongan di si. Jadi dua dengan kenyataan tidak selaras. Jadi unang dotong ditangyang na sesongon na manarihon na pugus, HP dan adok pabenan. Idon wa yang naniajaran ni Jesus marhite turpukon, mananga HP na tapatupai na yang patuduhonot tarupani solidaritas ta, kepedulian ta, sosial ta, tuakan na humaliak kita. Dang na mangurai Jesus asa taudang akahula-hula, ale-ale donga tubuh do taka si solhot ta donga sahuta, tidak. Tapi dalam perayaan manang sukacitai perjamuan ni, dada hola sekedar marpesta hita, alai nanaing patuduhon rasa kepedulian do hita tuakan naso seberuntung dohot hita. Margugo mahita patu pahosa. Amin. Martangyang mahita. Mauliate madiho ali Tuhan Jehovah debata amanami, naung mamasu-masu hatami, gabi haguluat dihami. Urupi mahami makkulunguluotca. Jada ramoti akapartangyangan naho patu pahami di bagasa bornginon. Asiroham dihami Tuhan. Pasu-pasu akaruas ni huriam. Pasu-pasu mahami manang di dia pe na patu papartangyangan di bagasa tikyon. Tupahi aka ulaun nami. Tupahi aka keluarga nami. Doho sudi tahi aka nahuhirip pamii. Patulus may Bartolomo de Roham. Di bagasan Jesus Kristus martangia kami tuho. Amin. Marede mahita sian bukuede 474 ayat sada dohot ayat 2 tapapungu peliata. Sahala kuliludo rapon Jesus moyaw mo nang alumusuinaro dang mabiyak audisi Tuhan Jesus dong aking sa ihut tonoku Jesus olo aku namai ikon Jesus dong aku molo marsitaw nonaw tu iba na hutinggakon sana pasorataw dang mabiyaraw disi Tuhan Jesus dong aking sa ihut tonoku Jesus olo aku namai. Tatangyakon ma peliat tatuadupan ni debata martangyang mahita. Ali debata ama nami na di banua gijang, hodo haroroan ni saluhut silehon-lehon na dinggan, dohot na saulibasa na mauliutus. Kupasahat tami masyan na nilehon mitu hami pilihan nami tuho, sa ijalo may gabi uap na hucus di julum, pasu-pasu may jalaramoti, asa huparhasya kami pilihanon, pati bulhon harajaw mo di tonga-tonga ni huriam doho di Portibion. Buhay marohanami marhite-hite todim, asalam hutadahami gudang ni silehon-lehon mitu hami. Asalam girgir hami madok mauliate tuho, marhite-hite Jesus Kristus Tuhan nami. Amin rak mahita mangidu di tangyang alia manami. Alia manami na di banua gijang, say pinorbadia maguarmu, say Roma harajaonmu, say saut malomo ni roham di banua tongaon songon na di banua gijang. Lehon matuhami sa darion hanguluan siapare, sesa madusa nami songon panesa nami, di dusa ni dongan namardusa tuhami. Una kami tugio tu pangujunan, palua mahami sian pangago, ay hodo na punahara jaon, doho tagugoon, rodi hasangapon saliling nililing na.
Amin. Didongani asini rohani tu hatta Jesus Kristus. Dohot holong ni roha na siya debata mata. Dohot parsauran nito di porbadia mahamusa luhutna. Amin. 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 Moliate madihita saluhna kamang dohot tamuinang molotungadong aka si panganon taparade rak mangatom mahita. Horas madihita saluhna.